Musica Che su questo server ci sono parecchi bambini Potrei iniziare così La serie dei troll su questo server Dunque che aspettate Sotto nei commenti a scrivermi qualche Bel troll da fare a questi qua Il team rossa Non è più rossa Rossa è rossa adesso Mio dio mi tocca seriamente Giocare una partita da solo Oh buongiorno salve Allora siamo con una volpe Un altro daniele Mister pelo Ok Allora dato che sto giocando negors con gente Che non sa giocare Ok buongiorno signor villager Allora vediamo un po' il centro dove sta E questo qui il centro si è questo qui Dunque dobbiamo farci intanto Dei bei blocchi Ok dopo averci fatto un po' di armatura E dei blocchi e comunque una bella spada Possiamo andare qui al centro E vediamo di recuperare qualche altro Ma che Cristo santo Non ho più cibo Bello ci hanno pure distrutto l'uovo Dunque se muoio adesso Sono fritto Grande complimenti Che bella squadra che siamo Tutti forti e tutti uniti Si è suicidato mister pelo Non ci posso credere Oh madonna che è questo Te l'aspetteresti mai un attacco da dietro? Esattamente come dice la baby Eh no Mio dio scombed Mio dio Brutalmente scombed Puoretto Cioè ora tu vuoi Madonna Oddio citta Ma dai Ma sei serio Crostino è stato distrutto E Armandino è stato distrutto Cioè è stato ammazzato Scusate Ma cioè Ditemi voi se ci possono avere nomi così Crostino e Armandino Mister pelo Ma che è? GG 21 Oddio mio L'ho spazzato via Vai Ammazziamo Capitan Matthew XT Oh mio dio Ho ucciso Capitan Matthew Nel server dei Matescraft Madonna le viso Questo è carta momo Buongiorno salve Sono venuto qui per ammazzarti Così te ci crepi Io sono forte Dunque sono rimasto io Un po' di gente A caso Eh wow Non so come farò adesso E qui c'è un tizio Ciao tizio Ciao Ciao buongiorno Salve Salve Sono venuto qua per darti fuoco Oh mio dio sto scherzando No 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 Assolutamente no Sono venuto qui solamente a mangiarvi un pezzo di torta Grazie mille Ora tolgo il disturbo Ok buongiorno Ok No Sei veramente buttato Ma è scemo È stupido Ma è proprio stupido sto ragazzo Ok sono rimasto io contro i verdi Mio santo dio Cioè in pratica ho fatto la partita tutto da solo Ecco se a cosa spacchi uova che non c'è più niente È difficile Ma vabbè ma qui è troppo facile Eh boh Ne rimangono solamente due ore Ora guarda che casco così madonna Lì sì che parto a ridere Cioè io sto per veramente per vincere Full pelle con la spada in ferro Bello Buongiorno verdi dove siete dove vi situate al momento Ora voglio Siamo rimasti io e un altro Fnaf Fnaf codice fiscale Ok esatto è sopra qua L'avevo intuito Era è troppo babbo questo Questo qui è veramente troppo babbo È un coglione non è babbo è proprio stupido Eh sì no te non vorrai veramente far tutto Allora dato che io ormai non voglio smerdarmi in sta maniera Vabbè tanto lui non c'ha l'arco Dunque posso comunque andare qua Salve Fnaf codice fiscale Sono venuto qui a romperti le palle Buongiorno salve buongiorno Buongiorno Gats Combat Gats Combat Sono troppo forte Ok vabbè Che volete farci sono troppo forte Ok oh che figo vederli così con i Lucky Block Un disco Un disco Disco No no questa Ho sbagliato Eccola Grazie Ah ma è praticamente uno spara così Ah No aspetta non ho una uova Vedete questo qui lancia le TNT Oddio che figo È bellissimo È stupendo come coso Buongiorno Vediamo Vediamo quando arrivo qua Che carino È tutto spaventato Guarda Oh dai ma fanno pena però Attenzione cacca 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 Cazzo l'ha preso prima lui Oddio no no ho sbagliato Sbagliato ho messo male No Non pensavo partisse Oddio Eh vabbè Oddio L'ho preso Madonna Troppo forte Buongiorno salve Vedo che lei è molto forte in PvP Complimenti Ok Facciamo l'ultima mappa Perché Perché boh Perché non Non Per oggi va bene così Non ho abbastanza coin per comprare Ah perché abbiamo speso dei coin Ok Lo terrò Terrò questa informazione Come un'informazione più che valida Allora Va bene tutto Basta che mi richiate quel disco Che spara TNT Perché era qualcosa di troppo bello No ma fammi capire una cosa Questo qui è spawnato nell'isola centrale Oh sì che si ragiona Un bel power 1 sull'arco E questi qui li dis Oddio esplode pure No vabbè Troppo forte Troppo forte Ok un altro disco Invisibility 1 Ah praticamente questo qui è come nelle È come l'altro minigame che giocavo Com'è che si chiama Ah c'è pure infinity Ah no c'è durability Ok È tipo le bacchette magiche dell'altra volta Dell'altro minigame Oh la Semi delle enderpearl Dani è contento Ok si va al centro Ma qui dormono tutti Cioè non ho capito Oddio Non ho fatto niente Non ho fatto assolutamente nulla Oddio ho sbagliato tasto Wow Sto facendo cose a caso Non volevo lanciare l'enderpearl Mi è scappata ma ho vinto Botone l'ho preso Ma che è Oggi sono Oggi sono troppo forte Ciao Sono venuto qui a farti Adesso prendo l'infarto Guardalo Guardalo Bro Girati Oddio è entrato emerald Figo Aspetta che lo ammazzo Prima che sotto qui c'è la spada in diamante Mi distrugge Ma che cosa hai fatto Amante della natura Questo ragazzo Dio p***o se venite avanti Ancora vi do un puoio Ah wow Bello Dai che sei Buongiorno Salve Intanto ti faccio Esplodere Nelle TNT Sta roba qua È bellissima Ma è morto L'ho ucciso Minchia Ma è devastante sta cosa Buongiorno salve Oddio ho messo benissimo Oddio ho messo troppo bene All around me are familiar faces worn out